Koyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera eme. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo okorigererigwa nebigori bionsi. Kikio! Chisegi ne chiaki chire bochondo. Esegi! Ai, Osinto bochondo, kikio! osinto bochondo, Ati amari aise! osinto bochondo, Amari ochondo! osinto bochondo, eh. Ochondo agakwatara bagaki, ochondo agasiratara bagaki, aye chisegi bochondo, ebitina bochondo, eh. Aye omorero obwokire bochondo, omorero obwokire aki bochondo, omorero obwokire bochondo, omorero obwokire bochondo, ngaya korwarore bochondo, ngaya korwarore. So, mi nimekuambia kitu ya kwanza tuache madharau. Usinidharau. Kitu ingine ya pili, mi sijakuja hapa ati food. Food nilikuwa naulizia kuna mtoto huko anatoa anakufa njaa. So, nataka ujue hapo hivi mi ndo nimesimamia story na oxygen. Mi mwenyewe, mi hapa, mi Abdul Budadai. So nimesimamia oxygen na uone nisikutifue hapa usipumue tena. So singependa kukupembeleza sana, lakini swali langu bado hapo hizo ni moja. Naitwanga nina nikuite kwa jina labda. Unapendeza. Oh, Magazis. Aya na chingugete naye koboria ase abeka lakini ndoche akare omotwe omwomo ng'a ywo nere abwate ko Sema Siwezi kutambulisha kwako. Hiyo tu. kwani unakaa aje kujitambulisha? Sasa wewe jiangalie kutoka chini hadi juu, alafu niangalie mimi nijitambulishe kwako. Are you out of your mind? Kwani kuna tofauti gani kwangu na wewe? Si wewe ni Okay, binadamu fanya kama hivi. nilivyo binadamu. Ama wewe ni mwendawazimu? Bado zinaambatana, lakini Sawa, wewe ndio uvae kiatu ndio sasa. kiatu si Nitakwambia. si sasa ndo maana nimekutafuta hivi, at least nisaidie kwenda kuchagua kiatu kwa soko. Hata nilikuwa naelekea huko saa hii. Yes, una smile vizuri kama wewe ndo unanyonyaga maziwa rara ya ng'ombe. Bana kunyarikana kwa taragenda yari kunyarikana kwa taragenda gwasige gotema kana ng'a nare muoye mwakwira aga kwa taragenda yari totinde kwesi nare gotinde kwa bakorekera omonto ataragenda bwoya nagotinde kumuna omwana akubaru muno mwana bono chono tari gochi gotinde kumuna mwana tari gocha gotinde kumuna mwana agotinde kumuna omosubaji gose omoiseke ore bwoye gisana tigo mwana gisana tigo mwana mwana eh rende no agotinde kwa mwana Tari gocha nyona tarigeti omwana barabara ng'a nachete bwoye tiga magana mubwate mono igochono korokare omwana ekero omonto achete bwoye korokare omogare omonto achete bwoye osome mono noyo noyo kimoroche mokore buna bagaka bagoteba gose karariga naki nagogotebi korokare ekero omonto achire bwoye eraba ngotinde bwoye ng'ai agotinde bakamakora Eh. Bona. Tawaka. Moto utawaka. Eh? Ah, bono tete tokoseti no. Mukiandalta maiga kula tu. Maiga mwataba. Maiga. Bono, kere gento aro nkero. Obosi. Obosi bori ngongongongosuna tari bori ngongobeka bwabungo. Urubora buse. Obosi mboro eh, ndagara naro gosomia ati nari kobore. Gaki no omochere noro. Eh, cher. Efusla. Inyama. Bono, ebi bionsi pi mbiro aro. Chikao tinchira. Kera egento nkero, yaani kera egento gekorokwa endagera nkero. Endagera. Lakini bono mache tari. Beka yanse. Bono aye iga amachafu naro togochi koruga. Dar tata bora to setie Bono, amache aya naki orarugere aya, na amasini aya naye gokoragira. Tokoratoma omonto aria, Ende omonto atomuyo. Naende abagaaka aba ekero mogocha, mwarora omontiri esukari, momenta obororo bonde, mwarora naki mogocha. Omaete egento neke, mama omino na abanyaroka abamino, igo baimogetie esukari igoro bono ntokoigwanana mpaka bakorigia gotorama. Tokoigwanana mogende tokorete ebinto mpaka omwana one okure. Mokoigwanana ase eng'encho gose eriogi mbare rigendererete, Kare atuko taragenda, taragenda omong'ina naende ekero inwe mwachire ase abana mwensi, omwana omino achire bono okoenigwa okoenigwa okoenigwa. Gaki ase togwanchera ntwancherane bori buna omong'ina agoteba ng'a tiga aye ng'usa. Wewe, njoo bana. Kai, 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 kai. Na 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 gwata korigia. Oro omoibi ore. Ndi omoibi. Kiokora. Naye omoibi. Yaani obwate korwa risinege mpaka gocha. Ngokoiba. Oyo ngokoiba. Otoigwa. Kiokora. Oyo ngokoiba. Oyo ngokoiba nonye enyomba eye naende nero. Tumeze timbe. Egoro sisuri. Egoro sisuri obwate. Ose mwasokora. Aye, aye gose mwasokora. Eh. Oyo omonto omoibi, eh ibire. Kwanyentire gero nomete gangai. Omonto ore omoibi oyo. Esuguri nawe tasoma esuguri. Bono bono gwata omoibi na ore omoibi. Oyo ngobaibare na monya kwana obaibire. Ano mbochine suru ayi. Mbochine suru omoina. Nase tigisi Mane shanga tigana. Ani ani mwende ano mushafuni. Genda muya amache moche. Okay, koraika. Koraika. Genda muya amache na inu tiga mang'ana Koraika. mobwate. Mokoro genda ngo nayo. Tiga oyo tata oyo ngobe oyo ngokoiba. Zinakandi ndagera te yabakori. Mbete manyora bugule na makabuku. Ngora setinde. Mana batakara mutangare ni nuba takora te ndagera tere mwose kuri ndagera tubati bitume tubati muno ga kishwa. Ni nuba takora kutorete ndagera matanga nkali. Ani Genda banyora. muya amache mokuna kuoga. Nilikuwa nakwambia tuachane matarani, sababu zote tuko hapa duniani na hakuna aliye bora kuliko mwingine. Lakini Usidhani ati jina yako ukaitwa jina ya malaika huko mbinguni na huku hapa dunia duniani. So kunipimia ma oxygen ma oxygen hatutaki kunishow your name, ni utakaa pumba klata sawa. So kama uwezi ukamind not glitters are gold, unaweza ukanichekea hiyo neno saa hii nisikie at least nione kama my body itarelax. Makikono sisi okoreta abantu bashobora Gaki ombogo naye tiga Esuguri ega nkubori. niga. Ombogo kurakira. Eh, kara tiga kara kara ngeresa. Tiganda kubori ombogo. Gaki kurukwa gachitendero twakorera nkibono utarachera naiba. Ase mwana amashina ari amashina amashukuru ase mwana amashari. Naki gwakora kwarera chibandi echo kuna kubasomera. Ubete gete gete ni ndage. Zanari na yana nero. Ombogo turochi no busokuru wege naki bono uringa. Ne ria ne taria tanduka imyaka mbiyero no. Mpaka akana ari yatanduka. Naye sinaye te yatanduka. Ijanga ngosona tikana mane ya yanka enda injire ndagire sure ngani kwacho keita. Ando bo bo ngobusimboro bintu yubusimboro. Ombogo. Soango no ebafu aye. Tinyora abana abagoe, tinyora abanto Ah, goisana eh, nendagera. tagochiga agande ebafu tekoreta obotuko. Eh, tagochia. Tiga amang'ana obwate, onsi ontebie mbabeke echire. Tiga esweta yabande. Soa gochika iga bwesibi. Bwesibi no omokedo ose ke okedo mbore. Eh, tagochika Ah, iga eh, ah. bwesibi. Sasa unakuamilia jina, unakuamilia jina. Ni kama wengine hatuna majina. Kwanza hiyo jina yako hata unaweza ukapata uliitwa kwa uliitwa jina ya umbo fulani ilikufaka kwenyu hiyo time. Na mbona unaitaka? Si ni juu nilikuwa nataka kuirekebishe hapa saa hii. Ebu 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 ebu, kama uogopi kusema hiyo jina yako, kama unaona ni mzuri, ebu sema. Kama uhofii kuwa hiyo jina yako ni mbaya. Ndio nini Ebu fanyike just sasa? just name it. Count Ndio your nini words, count your fanyike? words. Ndio nini fanyike? Ndani kuchanue, wewe hujachanuliwa. You Sasa don't, una- you don't know what you know. Wewe unaweza nichanua wewe. Kimo uchanua. Eh? Oyo uchanua la. Mwana nara obwa obwato unko yani timu timu na hajira kwa mate ako mboli ngana. Yesu kumate. Tiga utanda na teba. Kwane kene udini. Ng'oyo ngusike sino muri nera takugote ini. Mwana ate tro chimbo kole tibako mote na atakira kwa masali kurwana aba mwana ndo bari baoja. Chikoruriri na ndio na baro tino kwa masali ore. Na moto ebiri mokwangire pia bana kwanza oni. Ng'aye na kyo. Tiga uchaka gutamira tabekire kware nguri. Ngai ngai. Ng'akere na kya utegere ri. Okora rieta bwate ne ria matango angire bante na babwe Ah. Mokoro ri na maisa akworo. Kwanza bisie. Bisie konje na yo mwenye rike yo ma yo nge ya mete ko. Uso baba bateba no ori oti toma sabi toma toma mai. Ori wakore ka. No yo nere mukama so. Wewe Si mkoroge. Ebuka hapa. hapa. Kaa hapa. Uko na kichwa. Arunaro mwene. Tata oyo chete mo sabi ro wakore ka. Machibuna ko taro ko gatatai. Na ki story mo batesa. Nisa Kirango mubori na kiara na kiakuruku. Agonte ing'eria tari aya ebete sobe esanduki ime kera akobanga chianga akariora akarirusia akabeka ebag ime akabogori chianga akaiba eria tari aya chianga. Ng'obori ende naki gwacha tataete bondo. Ng'obori eria oba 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 obatisire iga gwasomete mbu tataete bondo. Nateba takarie suspect. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Aya antivirus inge kabono kare gosoma bono. Yaya ni gazeti kare gosoma. Yaya so online ga burigerie ebinto Oh, so abusa online. Ndizi TV ne ebinto biro. Ndizi TV? Eh. Ya ya ye ngo mung'ainore. Tari Ndizi TV, Ndizi TV News. Ndizi TV News. Search ya Ndizi TV News. Yabona ligeri bona ebinto ebyo. Akai. Eh, naona uchungurubiria kabisa gwechingero na papa antivirus. Eh, ebinto nabo bira Ndizi TV News. Ke ke. Jago na so Facebook ya bango. Ndizi TV News. Eh. Oh, na YouTube yabo. Ndizi TV News. Ke ke ke. Aye nayo mokora. Aye na gwatebirie ke naye. Omwancho ndigeti korwa bwo genete gonsonja. Soa asakorokwa Ndizi TV News eyu Facebook. YouTube yaito Ndizi TV News. Omakonyora chi program chinyinge. Muna mang'ana yoboremi akoretwa na Mildred. Chigosoria chikoretwa na Ndemo. Papa Antivirus akoretwa chingero. Amo na mang'ana amange. Iga no bwansu bore. Bwomogusi Ndizi TV. Lakini meto bwansu borobi. Ai! Nakiwata bati Ndizi TV News. Eh? Aya aya. Soa ase omotandao ensemo ya YouTube orikeriete Ndizi TV News abwo nokonyora chibicha chiabararia baito b'emeroberio ao ao boigo tonyore ase Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Bachukuru bane, motagwancha gaki yaani ndibarie amang'ana amange korenta omochondo, omochondo nki motagwanchera amang'ana aya aya amakori amo gochaka ase eywo motagotiga omorembe obe ase tore aa. Ngwancha more, oyobwate omwana ere oramanye, oria ere ntwakana taigocha otabwati mwana, twagaka ntwakana. Yaa omokungu bono, amang'ana aro oro ng'ikwete iga iga ng'a okare koraria ekenyoro ng'a ng'a mosomi arabaga amaria amang'ana aya amatanga amane goshughulikia. Naki ng'igwete okare koraria iga bono, inki ekebe? Kwanza endugu ngigwete bobe sana. Inki? Keranyeke nakagerete gose nkere engaki buna eye, yaani. Nyasae ere ogosirire, osirire bono inki torakore? Nonye inche tari ng'a ngogete ninyigwete bobe, neri bono naende omanyete amang'ana buna aywo ekero agocha naende chingaki buna echi chia amakong'u tobwate. Ntobwenerete konyarengereria inki gekogera bono otete naende koreta esegi ende, tokoratiga torakore amatanga. Wacha nikwambie, nikuulize, saa zile chakula zote tumetoa huko juu tukaleta hapa, tunataka kupikia watu wa kijiji. Unajua hata mimi iko shangaa. Si nilikwambia ile kabati ile kabati. Walificha ki. Haki bosi leo ametufanyia vibaya. Si angesema hata tupike Chakula. kidogo tukule ndio tukuje hapa. Sasa matanga hii ni hata hii bomu sijai kuja. Unajua hata mimi iko shangaa hata venye mkubwa Mwachire yaani twakwanire toche konyora ribera kabere bwachono. Eh, amatanga gakwera bakaritoke. Sahi nembero, lakini amatanga buna akwera riberera bakaritoke. Naende rikorwa irende ko twanchire naende mwanchire. Twanchira na Mwatigire. amatanga araere. Mwanchire na amatanga araere tomaete koirora ning'a nkogamba tore. Kabisa. Eh, tumanye kugamba aywo ande torore naki akoenda. Motari gwancha iga binde torusia yaani amatanga togokora tokore ebinto binde. Tumanye gochaka gokora ebikobwati. Naende mwanchire igo yaani inche ninkanete ng'a amang'ana aria, nanyakanire ng'a oria aye. Araria. Abwo omwana oria yaani nyaroka eyaya. Nyaroka Lakini oyo onde ngatera gwakana ng'a oyo ere twakanete yaani taigochacha. Aywo ande tomanye gokwana, juu naigwe ekiagera naigwe mosomi ateba ng'a amatanga gakoera, natobeke amo, kera omonto aye gokeri kere ekiaye. Otagwancha otige amang'ana aria okona gotebia abanto isiko iga aria ng'a mpaka mosomi arabaga amari gose ki. Bono endugu, onye bono estyle oroche, eh amatanga aywo buna mogoteba, ogoteba ere amanye kobaga ebitoki bia omosee, eywo nagosoa. Bono ee abageni abwo bagocha aye ng'ai okobaorokia kwagere, ng'ai okobaorokia mipango ki aye obwate, gose agotenena abwo iga buna chintuga, aite ebahati ekogwera oiruruke gochia igoro gose obwate oruge egekombe ime gose otakune. Bono gaki, nonye nyuma amatanga aya ataraba, ntwamenyete? Okomenya, ntorakana. Ntwamenyete gaki, igo bono. Lakini naye nobwenerete totware egento gete gekoorokia aye ning'o ng'ai ore. Namatanga inyora ng'a ori nomosubati, nomosubati nasogete bwoye narenge oo. Igo bono no, abanto mbache nabo bagocha gotoa pore bekenyoro, amatanga ase agocha koberera mbwoye. Eh, si angetupea hata chakula kidogo tupike. Hata mimi nashangaa. Sasa hii mambo ya chakula. Alafu madam ametupea vitu na yeye amebaki. Hajakuja kwa matanga. Imagine. Vita ilikuwa hapa hivi. Unajua mimi ndio iko sindikiza yeye kurudi. Oh, ulikuja na yeye? Vita ilikuwa kali. Mimi boma inanishangaza vile wanaishi. Unajua penye tulikuja hivi wasichana wa huyu boma. Wamenipeleka mbio. Ai, Hadi wewe uligongwa. mimi iko sangaa. Najua venye mimi iko kuja hivi. Wakasema wewe ni nani sijui nini. Mara eh Ngoja ngoja na bibi bibi ya bosa walinipiga. Lazima tumanye nana ki ase ki mboiri ki bore mboiri ki obuboro obokong'u mono atanywa omogochaga iga Mamboleo na Ochondo abana abamo. Ochondo tata gose ochondo sokoro omwabo tata Na Ochondo, Ochondo monene na Ochondo moke. Na uyo mamboleo. Naki abanto abuna abana abana bo. onoboiri bwa ememe chikawa chibwe chikawa emerande chikawa Ne sokoro, bono sokoro ya ne Omete inki achaka nani namang'ana aywo achaka gotoretera iga Tibwati mang'ana amakong'u nini mobwate amang'ana aye amakong'u. bono tiga orete chistori ntwatiga chistori echio orete egento eking'ao amatanga gakwera oche ochake kwoga buna okwoga iga. Juu noni ntututete eriogi Nini mokorete eriogi motae kwanza mworobere nda amang'ana Ochondo. Ntuntu wororobete saii naye gwachire naende na eriogi Lakini nakana, igo nakana yani gwakana ninto gwacha gotei gwakani Eh, nakana. Tiga tiga ngaratore sugusuku gwetambisi itaria tamatama kabochondo iga. Kare kare abanto nkoba benga abairi kare omete noe Siku hizi bairi mbaro. Abairi mbaro yani bwochondo na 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 kibwage na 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 ochondo mukoro mairi mtarengo. Bono ngusa Nini buna muja yari ukana akare. mang'ani yabo yabo. nari akare riri Iye kare kare na lero ndero. Rero ndero, bono togokora ebinto. Torente torente asokoro gaki tiga amang'ana ninje nandi mochokoro yani nenda mango choise. nkaire nde omochokoro Ngakire ndagochi. Na yaguchi. Bono yani mutaetabera. kanyagochi totebia ase agochi kora tuteiya ase akobera nabo tokomoira rende tabera Na yega asinche asintu ntu akanite mbwochondo. kaiyo omochokoro agochi Iga tagutinde kukwanza ng'aia kubekuta naigu mama agoteba ng'a omwana oye acha aye nigo gaiga lakini bono gaiga oroche ngai agocha koe nigo ng'ogocha kobairwa esa embera yo omonto ochiete bwoye. Ntomwanchete pi lakini abwo ase gokong'ea goteba ng'aretwa abuno Bono abwo bono na omochando ore lakini bono ekindete ngotebi nkeri naki karakanye enkoro tiga bona tiga komenta amang'ana ase ayande igoro. Eki nekeranyekero yegung'inyori Torashughulikera amang'ana aya iga torore ng'a twaeniri omoisiko oyo omoisiko ominto buya ase amasikani alafu bono tomanye gocha koikaransa bono naende buna efamiri todai amari. Gotei yani omotu one okong'aka ngwete ng'e enatekwa omotu okong'ati yani kobuna naigwete amang'ana aye nkoro yoka tetaeti kong'a morembe mosomi nere gochia stress tataeti kong'a binto bono aye naki kwarora motige baka amatanga ere omae kogabirwa. Tata gaki bono ntonyare koshughulikera ebinto bire ya mokogo ntonyare koshughulikera amang'ana abere at the same time. Goika torashughulikera eri riatonyorire ebinto bia mosomi ere nonya aya atare gotonyora kanga naro togoshughulikera lakini bono iga ayachire tokoratiga aria mosomi gekora ere no tori nere no are iga iga amatanga togokora mosomi tari kong'anya tomanye gochaka komobwatia ebinto bia ebinto biria abwenerete gotoka. Anje bono ndoche engaki ene ere twamoikereire naende bono buna chiango chigochigocha chiri chiainde chiakorwa isiko na abanto bande iga tomoiseranserani tore gose Eh, bono mbora naki eki tiga tokora amatanga pi ekero amatanga aerire pi. Kero banto bachire chinsobo mosomi oyo oyomo omaete oyo omotu omwe omope oyo ache gogotegerera kero bari bachire atige gokoretera security goika bono eround eround eye goika ategerere nere bweka okwana na omonwa oye bono atakoreti bo nonye chinyomba chiri chiaye toraende totonge. Najua kama mimi ndio polisi, polisi yake. Na kama polisi ndio walienda nao hivi hivi. Lakini nilimsaidia tukaenda hivi tukakimbia. Si wangemwekelea hata kofi moja. Kaslap hivi. Ah ah. Security ilikuwa tight. Eh, umejua hiyo madam pia na mimi sijampenda. Ni hata mimi iko sanga ningefaa niache au wapige yeye. Sasa Sababu- imagine saa hii amekula, sijui alinunua packed food, sisi hatujakula tangu asubuhi. Ameleta, ametuambia tulete chakula hapa. Lakini Na mimi simpendi. wewe hapana jali, kwa sababu unajua huko ndo mimi iko security, lakini hapa mimi niko taka kuwa mtu wa kata. Mimi niko pika. Enyewe hii matanga itatusaidia kidogo hivi. Leo kuanzia leo mimi iko taka nona kichwa, mguu, Magoti. Ah, wewe acha zako. Si mimi naenda hivi. Utaona venye nafanya. Sasa. Si chakula umejua lazima nipike. Oh, lakini si tuna Nimesikia kuna wageni wa kijiji wanakuja hapa. Sasa wacha nishughulikie hapo kidogo. lakini wakati wa Ruiko unaniita mimi nionje kidogo kama Ruiko ime. Sasa mi wacha niende hivi. Mwaka no mwaka onde yani Sokoro tigaya mang'ana. mwaka manyaro yaya jenakandi Tiga mang'ana. jenakandi kati moja kor yani moja kor to gwanje gento kerere yani Sokoro aki aya mang'ana ayu atiga amatanga araera. matanga to maita kwa Eh bono. aya injenakandi Bono nari utete ori gambega ori korero. asiko kore niga Iga. ibon Ndikwera tugucigikani bakengori sai ndikwera na injenakandi bono Sawa kana na indu to kana tuitabiti Toro yoko. Nje wana omokwana omete mwana ende maate ngumete. Yes. Nyomba. tekoba mwana Yani ng'atari kunywa omuga iga ngai yakwira omugano. Abantu moche tugusaria emisi y'abantu. moche koro yani Anji to nkonyogerera arumete. Ndiga imukuru lakini bwocho ayo bwanje yani ngano ngano ninje ni nyanje bwocho ndo Jana nakinta nje mbwate omwana omwana omonyene. Omwana buya. Abantu abagukana mbaro baringa abatangani nandi mwansi nabaya baringe korera musomi kibari na mura babatige lakini bono iga bono byao byaimokire byokire nari muguchaka kureta maberera Asinje asinje nakani Kana Muraya, muraya. Naende buna naetete chitangiro goroga iga ngaigwa bakogamba ng'a ngoboria are ekero kia obochumbe ori saizi nari akabwata abanto bare maega yaye gose na ikomi ori saizi nari okomoikera agwatere gose onye totaeti gwaterwa gento kiao Egento bono ntete ontegerere. inche tinkogo bono omanyete Bono aye na inche ning'o obwenerete gotebia oyonde. Naye obwenerete gontebia gose inche mbwenerete gogotebia. emechando yabeire emebe Naki ngokoboria ase kati yane naye ng'o obwenerete gotebia oyonde aigwe oyonde. Bono koratiga nondo arakoboria ndire nago jumatano yaerete nagotebeti igoro ya agasusu gete kare gochirogoro iga iga naganeti kabe omonto one ka gose ninkarete nka mwana oyo omanyete nachi komweresa nachi komotebia ache nonya na amatanga na borura chindugu chiane nero oimoka pi ntaitari gocha ase chisegi chigokunana riogo Bono igwa onye ero ogotebia ng'a tagocha ase chisegi. Ingire ndo tagorakanyera amang'ana amosomi torashughulikera amatanga torarosia omorembe. Kikyo! Tusigi ne chok chiro bochondo. Sigi. Ai, osinto bochondo. Kikyo. Osinto bochondo. Atia Maria ise. Osinto bochondo. Maria ochondo. Osinto bochondo. Ochonda gakwatara baga. Ochonda gasiratara baga. Ayo chisegi bochondo. Bitina bochondo. Ayi umuliro wokire bochondo umuliro wokire aki bochondo umuliro wokire.